fore zamolor bútore mane muhtaram dustó buzurgó, zara zomin haraiyó, woton haraiyó, dec haraiyó, beggún haraiyó giyé goi. E zomin yiánor maze zaibolla fikir goron yián ekkán foroz amol. Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gorí Modina zonor fore, ebadotor cómoi, ebadot goronor fore fore sobsaite boro foroz amol ziyán loire lagi tákito, yián óilde Mokka Córifor maze wafes kibábe za za yiánor fikir. Ó musolman, añí donottún ek gulamiyotor zindigir maze tákite tákite matá óite loire théng foijjonto gulamire fosondo gorí boni giyói. En azadiyotor zomin, en cúndor ze zomin, zeçe boro boro, boro boro mosjid ókkol, madrasa ókkol ehóno foijjonto gúme asé. Ei zomine awaz der fán lage, hañder fán fán lage, morkozor zomine hañder fán fán lage. Boro boro morkoz ókkol, boro boro mosjid ókkol, madrasa ókkole awaz der fán lage, mere muhtaram dustó buzurgó. Emon zomin félai giyé goi, zomin yiánore ki torika loire musolmanor zanda gara zaibo, musolmanor bouta gara zaibo. Añí don fottí uggwá muhajer manúic ókkolor kolbor bútore e hotár fikir rakón yián bóle ekkán foroz amol. Kiyá? Yián onor zomin noó, onottún mone hoó endilla gorí ebadot goríbolla, eçé onottún dil itminan noó. Ere muhtaram dustó buzurgó, yiánore zodi añára buzé fán gorí hoibolla sai, kafer ókkolor sáte mukabela goron, kafer ókkolor sáte lorái goríbolla, kaferottún bodola loibolla, kafer ókkole musolmanor hók nosto gorédde únore kobza goríbolla. Hár uggwá musolman ókkolottún zane male zattún zin asé ín loire toiyari lonnan bóle foroz. Ar bair onnan foroz ótte zette Amirul Mujahidin, Amirul Muslimin zette dhak dibo sóhi torika loi, tohón gura fua bura bes beggúnottú bair onnan foroz. Ei cómoi ibár age age mere muhtaram dustó buzurgó, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Allaye onore ze salahiyot diye, ze kuwot diye, ín loire toiyari lonnan añí donor uore wajib, cobdo ibá onuzai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí done zehetu dec hára, zomin hára, zomin yiánor maze zehetu zibon hárai, yiánor maze korma fúlo háit failleyo, yiánor maze mone hoódde ziyán yián beggún faileyo, zomin yiánor maze sóñço óileyo, dhoóñr óileyo, tákibar cúzuk tákileyo, zomin yiánor maze bebsayi boni failleyo, duanor malik boni failleyo, cóornor malik boni failleyo, dec ziyán asé ziyán félai aigiyó, zeçe maa félai aigiyó, baf félai aigiyó, zeçe dada dadi nana nani koboror bútore félai aigiyó. Fottek din cúkkurbare jumar nomazor fore zarar kobor ziyarot goráida, fottek idor nomazor fore zarar kobor ziyarot goráida, cóbe borat, cóbe kodoror rotiya zarar kobor ziyarot goráida. E dec yiánor maze zaiyóre nagi hána wotonot zaiyóre kalimar zanda bouta uraibálla añí donor kolbor bútore zehénor maze fikir tákon nan foroz. Ín bad di zodi foroz amol yián bad di, háiba, loiba, gúm zaiba, bazarot aiba, zaiba, ofisot zaiba, emot hédmot goríba, berakot hédmot goríba, zaiba, nala foriskar goríba, aiba, háiba, loiba, ín gorát tákedde óile, asól ziyán fikir asé yián bad dedde óile, toi tuáñr foroz batil ói zargói de tolla, Allar laánot tuáñr uore forat táke, zarar uore Allar laánot forat tákibo, laánoti amol yiáne manúic íbar ói sair kisim amolore borbad gorí félaibo na. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore e sairgán amol ziín diyóre Allar beci hañsé ówa za. Ek nombor ki hoiyé de? Sojida, sojida, sojida mane nomaz eri. Dui nombor, bála guman goron. Tin nombor, Allar zikir goron. Sair nombor, kurbani, kurbani. Wajib óiye de óile, yián zodi añára zasai basai gorí kurbani gán adai gorí de óile, yiánor maiddom diyóre haré hañsottu fa za? Tóile iín beggúnore dóngco goríbo de ki amole? Laánot wala amol. Ér bútore hoón amol dahá onorare? Ekkán óilde befordogir amol. Maiyafuareyó, morotfuareyó, sóiya, zar mikká saá giyé, dunú zonor uore Allah taalar laánot. Arekkán óilde foroz ói giyé de foroz ebadot sáçiyóre, arekkánor fisone fisone duñrat tákon, foroz nosto ói zargói de tolla, manúic íbarore Allah taalar laánot. Ó fordanocin maa boináin, Allar bonda doriyattún sofor goríbar cómot de uggwá sóñço fuñs azai félaiye de, Allar bonda e fuñsor mikká sai, Allar mikká saiyóre, Allar mikká mutuwajjo ói zaitto hoói de, "Ai Allah, sóñço fuñs íba añí keéngorí tuaiyum? Ai Allah, doriyar mazkánot mazkáne no nogol dile dóribo, no kesaluwa dile dóribo, hon zagat zaiyóre óijje goi no zani, nise hono tolar hono címa nai, ocím tola Allah, en hono mecin nai, e fuciba malikor fuciba añí hótom gorí félai, dóngco gorí félai, malikore añí ki juab diyum? Allah taala, Allar nek bondar kualor mazé zette kualor sam kuraiya óiye de dahá zar, ocánti lager de dahá zar. Allah pak Robbul Alamine Allar bondallai buli e zominor bútore ze doriya asé, nodi asé, bahara doriya asé, bahara doriyar masore foijjonto Allaye hókum diyóre, sóço fuciba tuaiyóre, tuli aniyóre, malikor borabor foóñsai dibar bebosta goijjé, subhanallah. Kiyá? Allaye doijjar masore foijjonto Allar bonda ziba zakir, Allar zikir goróya, Allar bicí hañsé bonda íbar Allah taala hédmotgar banai diyé, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bicí hañsottún faa za de amol ólor bútore tesara nombor amol óilde ze bicí bicí zikir goríbo, la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. E zikir zarar bútore bicí bicí tákibo, kitabor bútore formar boddin ól foijjonto íbar cehárar mazé boddin ókkolor tub dekíbo, boddin ókkolor lathi dekíbo, boddin ókkolor ostor dekíbo. Allar nek bondar cehárar mikká sailé boddinor dilor mazé bóle dhor foida, subhanallah. Iín óilde Allah bicí hañsó ói giyé de tolla bonda íbar hédmotgar banai diyé de fura pitibire, subhanallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, 4 nombor Allar bicí hañsottún faa de amol. Hoón giyé diya? Tinnán giyé, 4 nombor, 1 nombor ki faiyé de añára? Sóidat. Ziba bicí bicí sóida dibo, tar mane bicí bicí namaz foribo, manúic íba Allar bicí hañsottún faibo, subhanallah. Íbare Allah ocánti uthai di no dibo, ocánti óiye Allar arcó foijjonto hafibo, Allah songe songe Allar bondar beggún bebosta gorí. Etolla bout modarasar mazé boro boro nekkar alem ól táke, buzurg ól. Hañde, bout tobligi sáñti hañde, hañde de eçé nái mosjidot, Allah zorurot fura gorí diye góror mazé, subhanallah. Hañde mosjidot boi, Athazari Fotiya modarasar modde ustad ókkol, sattor ókkol modarasat hañde, soil fura giyé, mas fura giyé, torhari fura giyé. Tarfore geçor mazé aiyóre thukka diye, cúru dóijje botterak, subhanallah. Subhanallah. Hon fathai hoidde no fare. Hañde de eçé, Allaye asmanottú ki gorí di félaiye? Rizikor bebosta gorí. Tóile 1 nombor, ó duniyar musolman ól, sóidar maddom giyóre Allare bicí hañsottú faa za. 2 nomboror mazé bála guman goródde óile Allare, manúic íba bóle Allare bicí hañsottún faibo. 3 nomboror mazé bicí bicí zikir goródde óile Kurane Kerimor telawot óilo, ar eéñtte muke zikir óilo, Allah taalaye zikiror maddom diyóre Allar bicí hañsor bonda banai dibo. 4 nombor ekkán amol, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí done duniyar zominor modde zibon haçai, e duniyar zomin iyanor modde kissú nitimala asé, duniyar zominor modde kissú kanun asé, asmani kanun asé, duniyabi kanun asé. Asmani kanun ólor bútore ekkán kanun, zibattún takotwar boinne, cokticali boinne, fucala boinne, kurban wajib óiye de banda. Kurban wajib óiye de edún fuca táke de óile, ó banda bandi, tui zodi e Allar hókum onuzai zodi wajibe amol yián diyóre kurban gorí zodi Allare faito sódde óile, Allah bóle tuáñre bicí hañsottún dórai dibo, subhanallah. E kurbani, e ebadot yiánor maddom diyóre Allar loi bóle bicí hañsé ówa za, subhanallah. Hadisor modde asé, Ó musolmanor maiyafua morotfua, من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ibar sompot hísab goille ibattún kurban wajib, duanor mal hísab goille kurban wajib, zaga zomin zun fori táikke, bilding bara zin asé, beggún zoma goille kurban wajib. Ó musolmanor maiyafua morotfua, edún beggún tákonor fore ze bonda kurban adai no goribo, e bondare hoódde Allar nobi, onottún kurban wajib ónor fore kurban adai no goró. فلا يقربن مصلانا. Tui añí Allar hañsé óibi de durar hotá. Añí Allaye nomás foitté hoiyí, Rosule nomás foitté hoiyé de, e nomásor idgar moidan foijjonto tui dháke no zaibi. Allar hañsóttu fabi de durar hotá, Allar hañsé óibi de durar hotá, Allar diya nomásor estánor dháke no zaito hoódde Allar manúic. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e ze musolmanor maiyafua de morotfuattún kurban wajib óiye, kéyal gorí saiba, alem ókkolottún fusár loi saiba, fotuwa doyattún fusár loi saiba, imam sábor hañsé hóbor foóñsaiba, hótib ókkolor hañsé hóbor foóñsaiba. Boro boro alem ókkol somazor mazé asé, mosjid madrasar mazé boro boro kitab foradde moloi ókkol asé, beggúnottún fusár loiba. Idún sompot táke de óile kurban wajib óne? Añáttun idún thiañ asé, idún sompot asé, idún córno asé, kurban wajib óiye né náki no? En hoiyóre zasai basai goríyore zodi añí edde óne kurban adai gorí de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin añí edde ónore Allar bóle beci hásor bonda banai dibo, subhanallah. Ó musolman, kurban adai goilla, erfore nomás fori foriyóre añí edde óne sijdat fori fori Allare beci hásottún amol, Allare beci hásottún failam. Erfore beci beci bála guman gorí goríyore Allar loiyóre, Allar loi beci hásor bondú boni giyói. Zikiror maddóm diyóre Allar loi beci hásor bondú boni giyói. Kintu añí edde ónor bútore zodi en kissú zogonnoto oforad zodi táke de óile, ze oforador harone Allaye añí edde ónore laanot goribo, endilla oforad zodi añí edde ónor bútore táke de óile, e sair kisimma amol in beggún goilleyó Allah taala añí edde ónore hásottún birai no dibo. Allare fonor sair dhoilla amol failam, ebba hásottú banai loilam Allare, ziyan hoó yián Allah fúne. Kintu in beggúnore hótom goríbolla añí edde ónor bútore en amol, ze amol goille Rosule laanotor hotá hoiye, ar Allah taala laanotor hotá hoiye, Allah nize laanot bezibo, ferestar maddóm di laanot bezibo. Allar nobiye laanotor hotá hádisor modde zikir goijje. Endilla amol zodi añí edde ónor bútore faa za de óile, e sairgán gorí no gorí fua no zaibo. Endilla laanotte amol ólor bútore ekkán amolor somporke Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Ó musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua zibar harone morotfuattú nozor giye, ze morotfuaye nozor diye, ziballa buli nozor za giye maiyafua, zibar nozor diye morotfua, bila zorurote ezzon ar ezzonor mikká nozor diye de óile, befordogi zibon haçaiye de óile, Allah taala nize manúic inore obicap diye, laanot diye, nauzubillah. Idún goijjé de amol in goitté kúb kothin, muckil. Sójida wala bonon kothin amol. Zikir goróya bonon kothin amol. Bála guman goróya bonon kothin amol. Kurban goróya bonon kothin amol. Edún kothin gorí hamaiyé de amol muhurtor bútore hótom ói zargói de ki diyóre? Ekkán gura mikká amol di. Ki di? Bela zorurot maiyafuar mikká nozor don. Bela zorurot maiyafuar mikká nozor don. Hádisor modde formar, ó maiyafua, tui górottún no neeliti, añárar zuan ókkolottún, bura ókkolottún, hoiccá ókkolottún tor mikká nozor diya no foitto. Etolla ítara nozor diyóre ze guná, ze laanotor mustahik boner, tor harone nozor diya foijjé de etolla, tor uore yó, tui fordar sáte tákileyó, burka óittor uore finileyó, dhañr ói geleyó, kintu tui bela zorurot górottu bair óis de yíanolla, morotfuattún tor mikká nozor giyé de etolla, toré yó Allah taala laanot goijjé, nauzubillah. Bout ma boin ókkol fordar sáte kúb smart. Hala burka gaat di, ekebare sunnoti burka gaat di. Kiyá? Kitabor bútore hala burkar hotá aiccé. Fordar ayat zeéñtte nazel óiye, songe songe sahabiye maiyafuain ókkolor matár uore bóle hala hoor aigiyé. Intu bair goijjé de hala forda. Ehón añárar maa boin ókkole sáda óilde rongin borká gadde no né? Amir sábor boi asé, mufti sábor boi asé, muhaddis sábor boi asé, mastor sábor, daktor sábor, injiniyar sábor, tuai tuai findé de hoó de, tará findé, añára findé no faittám, íba uggwá cúndoijja. Mani rongin burká. Kintu córiyotor masala, halar mikká maincóttu nozor za, thík asé, muhábbot lage, cúndor lage. Kintu córiyotor usul onuzai añárar maa boin ókkolore oinno burká fáñti félai, fáñt gorí furai de félai, hala burká kini don dorkar. Hadisor mazé hala burkár hotá asé. Kitabor bútore sorboprotom ze forda añárar maa boin ókkolor matár uore uiththé hoiyé hadisor modde, ettór amolor mazé ette hala horor hotá asé, kintu hala burká asé. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, bela zorurot fordar sáte bair óiyo. Allah taala morotfuaindor bútore en ekkán takot diye, en ekkán cokti diye, en ekkán suzuk diye. Forda gorí bair óiyo, one bela zorurot bair óiyon de tolla Allaye morotfuar sók ibare cóitanor tiror hóla banai dibo, nauzubillah. Ar fore zodi zorurotolla bair óiyo de óile, tuáñr mikká maincé nozor di guná hamot de óile Allah tuáñre maf goribo. Kiyá, tuñí kiyólla bair óiyo de? Zorurotolla bair óiyo de. Tuáñr to ar bair óiya nai, hámaha bair óiya forer, no zai no faror, sóbi goráite za forer, sim card ma mal sóraite oinno kiyé zaile no de, tuáñttu za forer. Tóile tuñí fordar sáte zaiba, Allah tuáñre maf goribo, ziba sair de maf goittó no. Ar tuñí befordar sáte giyó, bela zorurot giyó, óittor forda dileyó, morotfuaindor sókore en takot diye Allah taala, cóitanor tiror hólattú beci cokticali gorí diye Allah taala, morotfuar sókore duruto maiyafuar mikká nozor diya ba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, forda tákileyó tohón tuáñr mikká sair guná hamaibar suzuk asé. Morotfuain ókkolor nozoror mazé foronor fore fore maiyafua fordar sáte tákileyó bela zorurot bair óiye de óile, e morotfuattún kolor bútore, kolbor bútore, dilor bútore ekkán kolfona zolfona toiyar ó. Kolor bútore, kolbor bútore ekkán dorforoni foida ó de, burkárottú en cúndor deha zar, burkár bútore hoilla cúndor hon ó. Zehánor mazé uggwá endilla dorforani cúru ó. Yiánor hotá Allah Kuranot hoói, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allar nobiye, Allah taala nobi ólor somosto bibiyaindore, maiyafuain ókkolore hétab gorí, anewala somosto ummote Muhammadiyar maiyafuaindore hoódde, hobordar, tuáñra oinno, tuáñra maiyafuain, nobi ólor maiyafuain oinno maiyafuaindor dhíkka noó. Bec hom asé. Hotá hoité tuáñra norom abas loi hotá no hoiyó, cúndor lage gorí hotá no hoiyó. Karon e hotár maiddom di zuan ókkolor feçor bútore uggwá gungunani, feç horani cúru ó, feç hoñcani cúru ó. Abas fúniyóre foijjonto feç hoñcani cúru ó. Ibá Kuranot hoiyé de hotá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, one befordar sáte bair óiyo, bela zorurot bair óiyo. E dui harone Allaye morotfuare laanot goribo de goribo, deké diba ar onoreyó laanot goribo, onottún duiyan haron fage. Ekkán óilde befordogi, hoor findile hoor no finde fán. Hadisor modde asé, céc zomanar modde en kissú maiyafuain ól bair óibo, zine hoor findiyóre hoor no finde fán, lenda funa táikke fán lagibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, yiánor mufassirine keram ókkole duiyan tafsir goijjé. Ekkán óilde hoorore tight fit gorí findon, maiyafuar usol nisor dhaikka fataijja beggún kiyal gorí fare fán, hoorore tight gorí findon, yiáno lenda funa hoor finde fán. Dui nomboror modde hoorore fatla findon, ze sayar samne tiyar de óile, laitor fooror samne tiyar de óile, belor fooror, sujjor fooror modde tiyar de óile, dorozat tiyar de óile, e maiyafuar bútore deha za, kiyal gora za. Endilla fatol hoor findon, iín óilde kiyamotor alamot. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one burka findile, tight fit burka findi de óileyo, ibáre hoó de beforda hoor findon. Tóile ek nombor befordar sáte bair óibo, dui nombor fordar sáte bair óileyo bela zorurot bair, zorurotor sáte bair no. Endilla dui kisimma maiyafuaindore Allah taala e maiyafuaindoreyó laanot goribo, zara saibo tarareyó laanot goribo. Añí edde onor bútore endilla laanotta guná táke de óile, sairgán amol diyóre zinore Allar hañsottu fai, e amol in beggún nosto ói zaibo. Laanot de endilla guná no goijjó. Allah laánot beijjé de, laánot foóñsai de, laánotor hotá hoiyé de, endilla gunáttú zodi añára basi táki de óile, Allaye sair kisimma amolor maiddom di Allar woli banai dibo, alhamdulillah. Arekkán amol mere muhtaram dustó buzurg, hono musolmanor maiyafua morotfua zodi foroz óiye de amol zodi bad di fela, tar foroz zodi batil ói zargói de óile, foroz amol no gorer de óile, wajibi amol faa giyé, sunnoti amol faa giyé, mustahabi amol faa giyé, Allar bonda zodi wajibi amol no gorer de óile, foroz amol zodi no gorer de óile, ibattún foroz óibo ói táke, namaz foroz óibo ói táke, hoj foroz óibo ói táke, zakat foroz óibo ói táke, endilla foroz amol zodi zanonor fore, buzonor fore zodi añí edde bad di felai de óile, Allah taala añí edde e sair kisimma amol inore dongso gori di felaibo, nauzubillah. Foroz amol zani furi bad di de óile Allar laánot asé manúic ibar. E foroz amolor bútore mere muhtaram dustó buzurg, zara zomin haraiyó, woton haraiyó, dec haraiyó, beggún haraiyó giyé goi. E zomin yiánor maze zaibolla fikir goron, yián ekkán foroz amol. Allar nobi Mokkar zominottú hijrot gori Modina zonor fore, ebadotor somoi, ebadot goronor fore fore sobsaite boro foroz amol ziyán loire lagi tákito, yián óilde Mokka Corifor maze wafes kibabe za za yiánor fikir. Ó musolman, añí edde onottún ek gulamiyotor zindigir maze tákite tákite matá óite loire théng foijjonto gulamire fosondo gorí boni giyói. En azadiyotor zomin, en cúndorjo zomin, zeçe boro boro, boro boro mosjid ókkol, madrasa ókkol ehono foijjonto gúme asé. E zomine awaz der fán lage, hañder fán fán lage, morkozor zomine hañder fán fán lage. Boro boro morkoz ókkol, boro boro mosjid ókkol, madrasa ókkole awaz der fán lage, mere muhtaram dustó buzurg. Emon zomin félai giyé goi, zomin yiánore ki torika loire musolmanor janda gara zaibo, musolmanor bouta gara zaibo. Añí edde ono fottí uggwá muhajer manúic ókkolor kolbor bútore e hotár fikir rakón, yián bóle ekkán foroz amol. Kiyá? Yián onor zomin noó, onottún mone hoó de endilla gorí ebadot goríbolla, eçé onottún dil itminan noó. Ere muhtaram dustó buzurg, yiánore zodi añára buzé fán gorí hoibolla sai, kafer ókkolor sáte mukabela goron, kafer ókkolor sáte lorái goríbolla, kaferottún bodola loibolla, kafer ókkole musolmanor hók nosto gorédde únore kobza goríbolla. Hár uggwá musolman ókkolottún zane male zattún zin asé ín loire toiyari lonnan bóle foroz. Ar bair onnan foroz hoótte zette Amirul Mujahidin, Amirul Muslimin zette dhak dibo sóhi torika loi, tohón gura fua bura bease beggúnottú bair onnan foroz. Ei somoi ibar age age mere muhtaram dustó buzurg, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Allaye onore ze salahiyot diye, ze kuwot diye, ín loire toiyari lonnan ayat de onor uore wajib, cobdo iba onuzai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ayat de one zehetu dec hára, zomin hára, zomin yiánor maze zehetu zibon hárai, yiánor maze korma fulo hait failleyo, yiánor maze mone hoó de ziyan yián beggún faileyo, zomin yiánor maze sóñço óileyo, dhoóñr óileyo, tákibar suzuk tákileyo, zomin yiánor maze bebsayi boni failleyo, duanor malik boni failleyo, córnor malik boni failleyo, dec ziyán asé ziyán félai aigiyói, zeçe maa félai aigiyói, baf félai aigiyói, zeçe dada dadi nana nani koboror bútore félai aigiyói. Fottek din cukkurbare jumar nomazor fore zarar kobor ziyarot goraida, fottek idor nomazor fore zarar kobor ziyarot goraida, cobe borat, cobe kodoror rotiya zarar kobor ziyarot goraida. E dec yiánor maze zaiyóre nagi hána wotonot zaiyóre kalimar janda bouta uraibálla añí de onor kolbor bútore zehénor maze fikir tákon nan foroz. Ín bad di zodi foroz amol yián bad di, háiba, loiba, gúm zaiba, bazarot aiba, zaiba, ofisot zaiba, emot hédmot goriba, berakot hédmot goriba, zaiba, nala foriskar goriba, aiba, háiba, loiba, ín gorat táke de óile, asol ziyán fikir asé yián bad de óile, zodi tuáñr foroz batil ói zargói de tolla, Allar laánot tuáñr uore forat táke, zarar uore Allar laánot forat tákibo, laánote amol yiáne manúic ibar ói sair kisimma amolore borbad gori félaibo, nauzubillah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore e sairgán amol ziín diyóre Allar beci hañsé ówa za. Ek nombor ki hoiyé de? Sojida, sojida, sojida mane nomaz eri. Dui nombor, bála guman goron. Tin nombor, Allar zikir goron. Sair nombor, kurbani, kurbani. Wajib óiye de óile, Yián zodi añára zasai bazai gorí kurbani gán adai gorí de óile, yiánor maiddom diyóre haré hañsottu fa za? Tóile iín beggúnore dóngco goríbo de ki amole? Laánot wala amol. Ér bútore hoón amol dahá giyé onoráre? Ekkán óilde befordogir amol. Maiyafuaré yó, morotfuaré yó, sóiya zar mikká saá giyé, dunú zonor uore Allataalar laánot. Arekkán óilde foros ói giyé de foros ebadot sáçiyóre arekkánor fisone fisone duñrat tákon, foros nosto ói zargói de tolla manúic íbarore Allataalar laánot. E duiyán amolottú basi, e sairgán amolore beci beci gorí Allaré razi kúci gorí zaibálla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, aziya janab Muhammad